Jadi kita tegas masalah ni. Kalau tuan-tuan, saya, ustaz tidak memberi penjelasan tentang ini kepada masyarakat, masyarakat akan tertipu. Tertipu oleh orang-orang yang suka menipu. Kasar bahasa ni. Ada satu kitab yang ditulis oleh ulama, di antaranya ulama Nusantara kita, Ustaz Hakim Abdal. Nama kitabnya Masail. Ada satu hadis, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'aduhu, riwayat Bukhari. Kadzaba ya, bukan kadzaba. Siapa yang membohongi aku sekali saja, sebab kalimahnya kadzaba bukan kadzaba, sekali saja, maka bersedialah satu bangku daripada api neraka. Sekali saja, tuan-tuan. Yang dikatakan pembohong ni siapa? Ulama hadis ni antaranya Ali Hasan menulis orang yang menggunakan hadis lemah dan hadis palsu sebagai landasan untuk beribadah. Siapa itu pembohong? Pembohong ini orang yang menggunakan hadis lemah dan hadis palsu untuk beribadah. Kerana hadis palsu itu hadis bohong, hadis lemah samalah seperti hadis bohong. Contohnya lah, ustaz kita ni tak pernah bercakap sesuatu yang diamalkan oleh orang sekarang. Dia katakan ustaz yang bercakap, ustaz suruh, tiba-tiba ustaz nafikan. Bermakna orang yang menuduh ustaz itu pembohong. Begitu juga ulama-ulama ini yang menuduh katanya Rasulullah buat sedangkan Rasulullah tak buat, itu pembohong tu. Itu kalau kita memahami hadis ni. Jadi jangan membohongi agama dengan cara membohongi Rasulullah SAW. Kalau Rasulullah tak pernah buat, dia mengatakan, Syekh, apa hukum anta buat doa sebelum dan sesudah ni? Hukumnya sunnah. Kalau tak sunnah tak akan nak buat. Yang sunnah tu paling-paling kata Imam Syafi'i, cara usulnya dilakukan dapat pahala, ditinggalkan dapat tak dapat apa-apa. Betul kan? Jadi dia orang nak pahala, dia orang buat. Betul ke sunnah? Kalau mereka katakan sunnah tak ada dalilnya, kalau pakai hadis palsu itu pembohong. Itu sebab dinamakan as-saghir. Itu sebab dinamakan ulama su. Jadi tuan-tuan, kalau tuan-tuan ingin menjaga agama, jaga sunnah. Akhir zaman sunnah akan dimatikan. Orang-orang ahli sunnah akan menghidupkannya kerana dia ahli, pakar. Ada mengatakan, ustaz, orang semua buat. Dalilnya senang, orang semua buat. Kita kalau tak buat, kita terpinggir. Tuan-tuan jangan takut ni. Malah kita berbangga kita tak buat, malah berbangga kita dipinggir. Tahu dipinggir ya? Itulah. Kata Rasulullah SAW dalam hadis Bukhari juga, Bada al-Islamu ghariban sayaudu ghariban kama bada fatuba lil ghuraba. Islam itu bermula dengan gharib. Tahu gharib? Sedikit aneh, asing. Dia akan berakhir kepada yang aneh dan asing. Jadi kita akan jadi aneh dan asing. Betul tak? Orang semua buat, kita tak buat, kan aneh, asing ni semua. Kenapa tak buat ni? Orang semua buat. Jadi kata Rasulullah, fatuba lil ghuraba. Rasulullah mengatakan ghuraba seperti kita ini, inilah yang paling berbahagia. Inilah yang paling berjaya. Tak mau jadi orang berjaya. Tak mau jadi orang yang berbahagia di akhirat. Sedangkan kita beribadah siang dan malam untuk apa? Untuk itu. Kita takut sangat nak jadi orang yang sedikit. Di dalam ayat Al-Quran, qalilun minal awalin, sulatun minal awalin wa qalilun minal akhirin. Sedikit daripada orang dulu, ya 1/3. Begitulah, ada ayat yang mengatakan sedikit dulu 1/3, ada mengatakan 1/3 dulu, sedikit sangat akhir zaman. Inilah akhir zaman. Jadi kalau mengatakan apakah saya boleh melakukan apa yang dilakukan oleh mereka, kita katakan tanya dalilnya dulu. Ada mengatakan kan baik. Ini baik. Baik tak baik? Baik tak baik? Tak baik. Bagi orang tak ada akal, baik. Bagi orang tak ada ilmu, baik. Tapi bagi orang yang ada akal, yang mau mikirkan Al-Quran, yang mau berilmu, yang ini mau berpegang kepada Al-Quran, itu tidak baik. Kenapa? Katanya baik. Kalau pakai baik-baik saja, dalam zaman Rasulullah pernah terjadi.
Dalam zaman Rasulullah SAW ada 3 orang sahabat berpakat. Dia berpakat, jom kita jumpa isteri-isteri Rasulullah SAW. Bukan seorang, isteri-isteri. Azwajir Rasul. Ditanya seorang-seorang, bagaimana ibadah Rasulullah SAW? Maka isterinya menerangkan. Lepas itu jumpa isteri yang kedua, ketiga dan seterusnya. Lepas itu dia bermasyuarat, berbincang. Alangkah jauhnya cara kita ibadah dengan Rasulullah SAW. Tak sama. Yang ini kita nak kejar dia. Kalau boleh kita ikut belakang dia. Akhirnya seorang mengatakan, saya tak mau kahwin. Untuk apa dia tak mau kahwin? Dia nak beribadah. Cantik ni. Sedangkan kahwin ini, kata Rasulullah, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kahwin itu, nikah itu daripada sunnatku. Siapa yang tak kahwin, tak ikut sunnah, bukan daripada golonganku. Hebat tak orang ni? Dan Al-Quran ada cerita rahbaniyah, itu dilarang. Sebab Quran beruskan ibtada'uha. Yang tak kahwin ni jadi rahib, itu adalah bid'ah orang ahli kitab. Jadi kita jangan buat, kita kena kahwin. Jadi sahabat ini tak mau kahwin, kenapa? Kerana mau ibadah. Yang kedua, tak mau berbuka, dia nak puasa terus. Kadang-kadang orang kita Ramadan pun banyak miss ya. Macam-macam penyakit timbul bulan Ramadan. Yang ketiga, dia tak mau tidur. Dia nak terus ibadah qiyamul lail. Bagus tak? Kalau ikut dia bagus, sebab dia berani buat. Kalau ikut dia bagus. Kalau ditanya, kan baik, tujuan saya baik. Tapi Rasulullah bila diberitahu oleh isterinya dia keluar dengan muka yang marah, dengan perasaan marah, dia mengatakan, kamukah yang mengatakan begitu dan begini? Apa katanya? Aku ni berkahwin dan berzuriat. Aku berpuasa dan berbuka. Aku tidur pun tidur seperti orang biasa. Apa jawaban mereka? Ada yang mengatakan, ya Rasulullah, tujuan kami baik. Baik tak? Ini tidak baik. Kerana ibadah ini, sebagaimana saya dah bincangkan dan kuliahkan di sini, ibadah 3 syaratnya, jangan tambah 4 atau 5. Apa syaratnya? Kalau Imam Syafi'i mengatakan 2, tapi Ibn Ajlan mengatakan 3. Kata Ibn Ajlan, pertama takwa, betul. Sebab Rasulullah SAW sering mengatakan ittaqullah, usikum bittaqwallah. Tentang bid'ah pun sebelumnya kata Rasulullah, usikum bittaqwallah. Penghabisan baru cerita pasal bid'ah. Itu pertama. Kedua, ikhlas. Tuan-tuan yang buat kat biji ni semua, takwa dia. Yang buat di biji ni semua, yang saya katakan tu, baca doa sebelum dan sesudah, itu ikhlas. Ikhlasnya. Kalau tidak, tak mau buat dia. Baca Yasin 2 kali sebelum dan sesudah, jenuh juga nak baca ya. Tapi yang ketiga tidak ada. Apa itu yang ketiga? Ittiba. Barakallahu fiik. Ittiba. Apa arti ittiba? Mematuhi, mencontohi, mengikut cara yang sudah ditunjukkan oleh SAW. Kalau yang disuruh buat, yang dilarang tinggalkan. Baca seperti itu dilarang, tinggalkan. Ikhlasnya bagus, atau takwanya bagus, ikhlasnya bagus. Yang ketiga, tidak diterima.